Una de les actividaes más populares d'Asturies na seronda ye dir a la gueta les castañes. Tamos nuna caleya en Grau que va dende Santu Adrianu del Monte a Baselgues, nuna antigua calzada romana. Nesta estaya del añu, los oricios entamen a cayer de les castañales y a esparderse pel suelu, que a dulces van dir abriéndose y entós van apaecer les preciaes castañes. Hai que protexer les manes pa nun pinchase colos oricios y mirar bien les castañes que vamos pañando pa que no tean cocaes. Les castañes que tán cocaes nun mos valen porque tienen dentro un gusanu. Los oricios que nun tán abiertos metémoslo na cuerra, que ye un redondel con piedres que se facía pa que maduraran les castañes y pa que se separtasen de los oricios. Antiguamente, cada casa tenía unu pa cuando diben a la gueta, ya que la castaña yera un alimentu socorríu. Dempués, lo que queda ye disfrutar de les castañes, del amagüestu con familia, amigos, collacios, que ye la fiesta más importante y más guapa de la seronda.